杯还妈的是妈的。36 kakak 36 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 kakak
Blir man jobba nu? Blir man jobba nu? Nu tar vi ni. Det tar hemma.
därifrån. Lom hai nè em ố nè. Thank you.
Thank you.
Di poi YouTube tuh hari ni malam ni jual malam ni buka ujung ni minum sayur depan tu Jalan dulu. Kepusian dinding.